Nogoke Bukarishni Tangsha Sharigo, Kamui Tafla Zaka Komarbur Bukastani Bisingo Kobzaknai, Srirampur Kamini Krosati Prasa Takung Kungni Dongtaino. Kamui Tawa Kanok Bisingo Tongmani, Krokni Cherokni Porimani Bijab, Certificate Joto documents no Koboi, Nukuni Joto Risumte Mani Kaniro. Tongmani Nok Kungni Kamui Tangmani Yagola, Wanamatek Mangmao Kamazak, Nopang Brazendro Te Monibala Debormani Horni Muktere. Buninogo Shabruno Kamla Tayake, Nogo Kaya Marung Makate Hati Somja. Shagni kolom te khiklai samung tangmani bai kisamisa khatioi bisikni bisiktham skango nok kotal khungsa tangmani Komolpur bukhasteni bisingo khobjaknai Srirampur kamini Brajendra te Monilbala Deborma chuktei chugyate kone kone no samung tangai ajimani bisingte busarok khorokni no porewei tonglai jawo Brajendra te Monilbala phiaba kopani majak thairokno katui malia krak salo Brajendra te Monilbala ni nokho Krak saro sabrung hake big busaino samungo tangjak tongmani Brajendra te Monibala Deborma abo ekheno sarik jorawo parlok bai baksa thanglainani bagai nokni phataro ongkhorjak tongmani busaro khorokni bo phiaba abo hai jorawo asumsa borokni tongthaino gohor basamani nukha gana ginu tongnai bororok fire service ni adongrokno koktuma rohornani bo borokni kamio asuk kasuk yak mobile network aboni bagai nok ganani kaisa pukrini tei khogoino horbu thanani chaitok laika nukuni bororok Phiaba kaisa pano mani narak malia hojlani yakni khamui thangba thanok bisingo tongmani khorokni chirairokni porimani bijab certificate tei joto documents no khoboi nukuni joto richumtei mani khaniro tongmani nok khungnei khamui thangmani yagulo wanamate kmangmao kamajak nokphang Brajendra tei Monilbalani horni muktrei Jagani mungha mungko tirupam sora Tiga phang cái sani. tirupam sora Hingke nok phang ni mung ke nok khamjang nai ni mung. ani mungda ani busaini mungkha Ani bus- Gajendra Deborma mungko ani sirairo khorong buri masa sala masa tongo pore tongo bong kuno document korikha taw porikha chole tongo bong boi potro joto khambai kya kagos potro bong document of birth certificate hoite adar pada joto khambai kya kuno form maruk dia bokungno nini Phiaba aba chugyani jorawo borokni nukhungni jengjalno nuguibo chuba chukhlainani bagai kebo skangai phailia haste hafang edisi hafang eba amchani kebo tiprasarok aboni bagai aba jora hamiani jorawo takuk Brajendra tei Monibala Debormani ganawo pasanani muchungnai rokrukurok borokni nukhungbai krongoi kisamisa chuba chukhlainani bagai koimung narago chini khorang Bureau Report Chini Khorang